야, 니원 땅 자르는 날 속나마 냠직쇼 땅 라마요. 라라라 모타라 틸레야. 라타라 틸레야. 야 남라 상라 타바 징진야. 야 테랑아 이타루 더싱도야. 야 산디 상고 타마 키르치나야. Yang utama sisina ya ngalum cinta tara tercire ya terte tergutar terciu ya yang cuci marnya tamal cite ya yang sana rahmatun tercita ya ya rabbi ni dong tutar gostigni ya ya tengkarna malata lawa cite ya Moda yastigni ya ya lir magna la ta chi wastinda ya ya trenkratan tan tu kastigde ya ya merlan tu chanta obinata ya ya larna hajta shu mostikan ya ya samataran ponta zu wastigde ya ya todum la ta kor bichita ya Kanda tong lo tar shamchini ya tong ma myong ma kharta ba chigte ya ya lari ma kharta je pechita ya ya tuk chda hala tam pin ba chigte ya ya ngar gda kha tarta je lamchini ya ga chub da yan cham ta ba chigpin ya de gan mi ma ra ta na mi chingda ya Ita sam tercigla yang kisar jauh telah istici ya yang masalah katanya lihat ciuman ya yang tebi sam serta mau cikung ya yang gombar ngonlah tasuna cinyam ya yang aku nan habis tawaram cici ya yang makulah latan dirwas ciuman ya 야, 코리 저런들 속나 다리랑 막 설친다 닙식는 거 제발이 다 안다민도 그 콤롱met 저런들이 탐치는 아적만 고치니롱 막 파르제가 중고라 모두가 마두가 막가동len로 야, 오나 온친 강कर ngamejo 제스 머구 tarmur도타 다그닌 서연 제퍼티니 동렌라로죠 럭소 야, 오나 저런 깡크르남 현 tarlung 마양 설라선 nga 송니 제퍼티세 랑르마 gem바 타키쳔 다 만두고 니를 송나가 야, 오나 테르터 해죠 론친 강कर ngamejo 아트가 화르고든가 이거니 동렌라 송시 럭소 헐 거고 동렌 가지 가지 나그러 화오 지르터 화정 미흐터 지르지가 나디는 말이 안주 야 정말 랑걸 그 동네는 이거라 오야 누나 조용 주고 가 정만 주고 가 랑걸 그 동네나 승리 오야 당신은 국제디 촌 대위 하나 시작방만이 저